District Sports Association atum lamkhai kipi. All Tiwa Students Union atum pen pherangke amei kangni. MAC Tilotoma Hasnu arideng pen Jamuna Ingti arong along JJM scheme pen sai keklem kepangchengji aphan long-e kesong. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Chiti niphai isi arni, arni kangsam porphai phli apor Nilip Sports Association atum ahin pen Nilip Mini Stadium Sport Complex ahem along NSA atum aphan tangka suri thomkep ra pho kehang alam ke aputhak NSA atum lamkhlar kachepipon. Nilip constituency keparlo Chokihola Nilip Sports Complex along alam kedamtang Chiti achiklo niphai thomkep arni Nilip Sports Complex ahem alongsi Longbi Chidu Karbi Talent Hunt Singing Competition kebiji aphan jongponlo. Boha kedoji aphan NSA atum aphan Sujit Timung lapen Bilison Terang atum hanglo. Bonta application ta pipe lapen kedam pen kehang dam ta avesi phone pen call si boha kedoji aphan kehang amatsi lo tokjir pen lapen committee atum along vangra nanghang asonte piponji. Lake Nilip apharman lo sita aron ateng pen le ajat asai ta klempon nangji. Nelitum pithe kete lo amonit jongsi vangve pute matha nelitum chabi piji, matha nelitum handover ji dak. Nelitum sound system do dak vanai. Atumi lasonsi karjulong, haladak jitu hadak non mini stadium alongsi hadak ta nelitum alongle alongsi atumi ta laso program ta bilo. Te hadak ma aphansi karju hadak ta karjuje nelitum aphan. Dadagiri pensi lason nangklem. Pini sining do alam abangke Diphu pen kevang Film Society atum abangke masapo, group dolo dokok tahai lo, alanglitum aphan mate nelitum dia chohang. Themani nelitum chinine, lason program alangtum patheji pu nelitum chinine. Jongsi lason program pathe tangsi biji pu asonte nelitum Nilip Sports Association lapen dak along aphan pachetak asonte atumi ason bang tre choksi sose amonit nelitum pachetong thik ke pulo. Tebon sa pini nelitum aphan sa nong kejolelo. Neli pudamji abangke alanglitum lason Nilip Sports Association aphan anong nangjojedet nai. Laso alam ko latum chipi nai, nelitum aphan dia nangchohang nai. Kalilo bodi patangte nelitum sitame akaprai a-step sitame nelitum en nangkok. Lapen nelitum boha kedoji apharman tangka suri thomkep ra pho NSA atum aphan akoi nangkepi nangkarbok alam ke ahok kali. Lake angkur kave alam pusi Nilip Sports Association atum ahin pen pherangke amei kangnipon ahut lamkhlar pipon. Pilo pilo, ahok lo lapuson alam nelitum aphan nonglo kejo ke nelitum ning duklo. Nelitum ta association handover nangpidet pen nelitum laso apot formality kosonsi laso hem along nelitum aret hehe thik pen nelitum doji ma nelitum chingvai longle lang. Overall, nelitum laso handle det pen nelitum general meeting dun longle lang. Pini aphansi nelitum arni pithik lang. Laso arnisi nelitum finalize. Laso arni aphan per day ke la-an la-an pusita nelitum pithikji. Bhara bhara alam lapuson do thai lo neli. Sita neli pulo written nangpi nangji, written nangpilote nelitum chingvai pon thekpo. Lapusonsi neli alangliphan than. Written ave. Ante nangliphan arju la. Formal alam do mati. Lapuson anong juno anong nangkejo thap apot non prapjin pen NSA atum aphan anong nangkejo alam dia nangchohang nangji. Kalite sodak pen kaprek angdeng pen ingsai nangkokpo pusi Nilip Sports Association ameiphu Winson Ronghang lapen kongchunbang Noah Phangcho lapen ari sangho atum ningje ponthu. Matha damde, tebon sitame laso hem kepangthir nai. Labangso dak sound system do, light do, light bill pi nai lapen kisuman, jitu kapangthir nai lahai aphansi nelitum ke chingvai ponji. La-an la-an nelitum hajar enji pu nelitum la-an nelitum cheparai re. Lasi neli pudam thuji. Alanglitum la-an ningje thekdet aphi la-an aleng kere pu chematha putangte laso alam matha peme pen. Mina thengno non arnisi neli aphi alanglitum tame labangso abang lamvoi chepisi dia chohang nai. Kalilo bodi putangte nelitum Nilip Sports Association pen tame nelitum sodak pen nelitum alanglitum. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phre niphai isi arni ATSU mate All Tiwa Students Union atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei kangnipon nangkok lake kedamtang suri hini ra ingkoi ra kethom Chiti achiklo niphai ingkoi ra pho arni Umpanai PHC Hospital athengno amat Mitali Mother Oso Mahang kepathek nangkok alamthe si jasemet alanglitum pen pherangke amei phaponlo. Labangso along alanglitum pen kaningjepon ke Mitali Mother lapuson hospital athengno oso amahang kepathek nangkok ke jasemet pet doctor lapen nurse atum amethang asai kacheklem kepangkre ajoklo. Lapen Mitali Mother aphan hepatitis B positive kedokok ajok pen alanglitum Mitali Mother aphan keso langledet pulo. Tangte alangli bang arlo kedo a-oso chiklo jon sirkep plengple ako pen pisi alanglitum pen birta pachininedet. Lapen jongsi alangli hepatitis B positive do pu pen hospital an dam nangji dam nangne pu alanglitum kepachini doloma ave puta All Tiwa Students Union atum pen alanglitum aphan karju padopon. তেওঁলোক গৰ্ভৱতী মহিলাসকল যেতিয়া সন্তান জন্ম দিব লাগে, তেওঁলোকৰ এটাই বিশ্বাস থাকে, চিকিৎসালয়। চিকিৎসালয়ত গ'লে তেওঁলোকে বাচিব বা সুৰক্ষিত হ'ব। আৰু সেই এই কথা চিন্তা কৰি তেওঁলোকে আহিছিল চিকিৎসালয়ত, কিন্তু তাৰ বিপৰীত ছবিটো আমি দেখিবলৈ পালো। মিতালী মাদাৰ তেওঁ মেডিকেলত আহি তেওঁক কোনো এজন নাৰ্ছ বা ডক্টৰ তাত কৰ্মৰত যিকোনো কৰ্মীয়ে তেখেতৰ ওচৰত নগ'ল, তাই বাহিৰতে গৰ্ভৱতী হৈ সন্তানটো লৈ নিজ ঘৰমুখীয়া হ'বলগীয়া হ'ল। ইয়াত আমি এটা বস্তু গম পাইছো, মিতালী মাদাৰ যিগৰাকী মহিলা, তেখেতৰ ওচৰত আমি সদৰীয় ছাত্ৰ সন্থাই আমি তেখেতৰ ঘৰলৈ গৈছিলো। তেখেতক সোধ-পোছ কৰোঁতে তাই কৈছে যে তাই বোলে hepatitis P positive. সেই বেমাৰটো থকাৰ কাৰণে নাৰ্ছ, ডক্টৰ তাইৰ ওচৰত নাহিল। তো আমি এটা প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰিছো এডুকেশ্যন, কিবা, মেডিকেল বিভাগক বা চিকিৎসালয় বিভাগক, যদিহে হেপাটাইটিছ বি আছিল মিতালী মাদাৰ দেৱীৰ গাত, তেওঁ গৰ্ভৱতী সন্তান জন্ম হোৱালৈকে 9 মাহ তেওঁৰ পেটত সন্তানটো আছিল। যদিহে এই হেপাটাইটিছ যদি বি আছিল, তে 9 মাহ আমাৰ চিকিৎসালয়ৰ কৰ্মকৰ্তাই বা চিকিৎসকে কি কৰি আছিল? তেওঁলোকে এই 9 মাহ তাইক উন্নত চিকিৎসাৰ কাৰণে তেওঁলোকে কি ক'ব নোৱাৰিছিল নেকি? সেইটো এটা আমাৰ ডাঙৰ প্ৰশ্ন। আৰু তাই যে হেপাটাইটিছ বি আছিল, বি থাকিলে তাইক ঘৰত মেডিকেলত আহিব নালাগে বুলি তেওঁলোকে ইনফৰ্ম কৰিছিল নে নাই, সেইটো আমি প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰিছো চিকিৎসালয় বিভাগক। কাৰণ অন্যথা এজনী গৰ্ভৱতী মহিলাক লৈ পেলাই, মানুহৰ জীৱনক লৈ পেলাই হেতালি খেলা, তেনেকুৱা চিকিৎসক বা নাৰ্ছ আমাক নালাগে। আমি হুজুৰে সেইটো দাবী জনাম বা চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা তেওঁলোকক উচিত তদন্ত কৰি পেলাই এটা শাস্তি দিয়াৰ কাৰণে তেওঁলোকে সিদ্ধান্ত লওক। Lapen lapuson inut so-arlo keso pen alanglitum monit apran along kejui-i lapuson a-doctor mate lapuson a-nurse nelitum nangne. Lapen latum aphan sodak pen sorkar ahin pen ingsai pon nangji. Lapen kesung kephovek Mitali Mother aphan sitame ahok pen akangsai pipon nangji pusi alanglitum pen ningje pon. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Lang henlo echethe, lang henlo epran pu athepi ensi India angkangpi arongsopi pen chenglok atok ano JJM mate Jal Jeevan Mission a-scheme pen kejun alang mesen pen kelong ponji aphan pi pajir pon asonsi Dhansiri constituency local MAC Tilotama Hasnu ahin pen dhup kekai pen long-e kesom pon. Sonsi lakha 19 Dhansiri constituency keparlo Rongplimplam angkang arlo kedo Jamuna Ingti arong arat aphan kemesen kejun alang avarsai kipi ponji aphan pura patumi Phre niphai 2 arni pen contractor J Balap Tiwari pen sai keklem kepangcheng pon along Dhansiri local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council MAC Tilotama Hasnu chetongdunsi alangli rideng pen kethek longle arnam pharo aphan ahau chohangsi narikol panghang pon. Bangso along PHE Department, Water Resources, Jal Jeevan Mission asai kelang chari SDO Kane Beypi, JE Munmun Tissopi, Dhansiri Constituency VDC Chairman Kensing Engleng, rat asai klembang Mangal Sing Ingti, Jamuna Ingti arong asar Lawrence Ingti lapen ke-ongdung arong arat atum chetongdun. Jamuna Ingti arong along kedo don 58 arat aphan bangso scheme panong ponlo. Bangso asai keklem pon kepachunji aphan lakh 45 atangka panong ponlo. গাঁওখনত আহি পেলাই আমাৰ যোনটো ভাৰত চৰকাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীজীৰ তথা আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত যোনটো জল জীৱন মিছনৰ কামবোৰ চলি আছে অসমত, গোটেই অসমত বা গোটেই ডিষ্ট্ৰিক্টত, আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাতো আমাৰ CEM honourable doctor Tuliram ৰোহং ছাৰৰ নেতৃত্বত জল জীৱন মিছন সোনকালে, অতি সোনকালে কাৰ্যকৰী কৰিবলৈ, ইমপ্লিমেণ্ট কৰিবলৈ গোটেইখিনি লাগি আছে। গতিকে চব ডিপাৰ্টমেণ্ট, তেওঁলোকেও, অফিচিয়েলসকলেও আহিছে। আজি কণ্ট্ৰেক্টৰসকলকো, সকলোকে প্ৰেছাৰাইজ কৰি পেলাই সোনকালে স্কিমটো কৰিবলৈ যাওঁতে আজি এই যমুনা একটি গাঁৱত আহি পেলাই আমি ভালকে অপেনিং মানে ষ্টাৰ্টিং যোনটো বৰিং কৰিব লাগে, তাত আৰম্ভণিত আমি পূজা কৰিলোঁ, নাৰিকল ৰাইজৰ সন্মুখতে সকলোকে, যাতে মা গংগাই আমাক এই যমুনা এংটি গাঁৱত মানে ধুনীয়াকে মানে পানী খুৱাই সকলোৰ কাৰণে মংগলময় হওক। সেইকাৰণে আমি আজি আৰম্ভণিত আজি মেচিনটো যেতিয়া আৰম্ভ কৰিব, সেইখিনিত আমি আহিছোঁ আৰু বহুত ভাল লাগিল। 58 হাউচ হোল্ডক আজি যদি এইটো ছাকচেছফুল হৈ যায়, বৰিংটো ছাকচেছফুল হৈ যায়, 58 হাউচ হোল্ডে পানী যোগান পাব। ঘৰ ঘৰ জল, ঘৰ ঘৰ নল, ঘৰ ঘৰ জল, সেইটো স্কিম মূল আধাৰ। গতিকে মই সেইটোৱে গাঁওবাসীক মই আজি জল জীৱন মিছনৰ স্কিমৰ আণ্ডাৰত আৰু JJMৰ মানে যোনটো water resource committee আছে, এইখিনি যোনটো গঠন হৈছে, তেওঁলোকে ভালকে দায়িত্ব লৈ চলাই লৈ যাব আৰু ছাকচেছফুল মানে সদায় মেইনটেনেঞ্চ কৰি পেলাই গাঁওবাসী যাতে নিজৰ প্ৰপাৰ্টি হিচাপে আৰু নিজৰ গাঁওখনত সকলো পানী যোগান পোৱাকে চাই থাকিবলৈ বা চলাই লৈ যাবলৈ মই অনুগ্ৰহ কৰিছোঁ। সকলোকে ধন্যবাদ। News report, Karbi Anglong Live. Non itum ladak Diphu along sitame prekjek prekjek ahormu nanglebomlo. Lasonsi ladak non hejong mate pini het kangpupon Rongkhelan along kedo District Social Welfare asai hem athengno along masi dolo, Luxury Galaxy. Labangso showroom along ilitum prekjek prekjek ahormu ilitum theklongji. Chimney আছে, life time warranty হ'ব, automatic auto clean হ'ব। এইটো censor system হয়, এনেকুৱা নিলে 2 স্পীড হ'ব, এইটো চিষ্টেমত নিলে 3 স্পীড হ'ব, এই নিলে 4 স্পীড হ'ব। এইটো টানি ল'ব, নিজে টানি ল'ব, নিজে টানি ল'ব। যিটো অইলি আছে, চব বাহিৰত টানি পেলাই দিব। আকৌ লেফ্ট ছাইডত মাৰি দিলে অফ হৈ যাব। আৰু আপোনালোকৰ ভিডিঅ'ৰ মাধ্যমত কোনোবা আহিলে ডিছকাউণ্ট পাই যাব। এইটো ডিছ ৱাশ্বাৰ হয়, glass, cup, plate, pressure cooker চব ধুই শুকাই যাব। এইটোক আমি ডিজিটেল টাইলছ বুলি কওঁ। এইটো আপোনাৰ মানে আমি ৱালত লগাওঁ। এইটো ৱালত জাষ্ট আমি ৱালটোক প্লাষ্টাৰ কৰি লগাব পাৰি। ৱালটোত কোনো ধৰণৰ পুটিন মাৰিব নালাগে, ৰং মাৰিব নালাগে, জাষ্ট প্লাষ্টাৰ কৰিব আৰু এইটোক আমি পেষ্টিং কৰি দিলে আমি লাগি যাব। এইটো লগোৱাৰ পিছত আপুনি মানে 20-25 বছৰৰ ভিতৰত আকৌ মানে ৱালটোত হাত দিব নালাগে। এইটো আপোনাৰ ৱাটাৰ প্ৰুফ আছে, ফায়াৰ প্ৰুফ আছে, ৰাষ্ট প্ৰুফ আছে, ডাষ্ট প্ৰুফ আছে, ক্ৰেক প্ৰুফ আছে। এইটোত কোনো ধৰণৰ কালাৰ চেঞ্জ নহয়, জাষ্ট ৱালত লগাই দিব আৰু আপোনাৰ এইটো হৈ যাব। ঠিক। 2 নম্বৰ আমাৰ ওচৰত আৰু এটা প্ৰডাক্ট আছে, এইটোক কয় WPC। এইটো আমাৰ WPC বুলি কয়। এইটো আপুনি ৱালতো ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব, এইটো ৱালতো ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব, চিলিঙতো ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব, বেডৰুমৰ পিছপিনে বা চোফাৰ পিছপিনে ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব। এইটো আপোনাৰ ৱালত জাষ্ট এনেকুৱা লকিং হ'ব, এনেকুৱা জাষ্ট লকিং হ'ব, এইটোত জাষ্ট লক আহিব, এইটো এনেকুৱা। এটাৰ পিছত এনেকুৱা আকৌ খুলিব পাৰিব। এইবিলাক চব বস্তু আপুনি ইজিলি ইনষ্টল কৰিব পাৰিব আৰু ইজিলি আনইনষ্টল কৰিব পাৰিব। আৰু এটা প্ৰডাক্ট আছে, এইটো উডেন ফ্লৰিং। এইটো মানে আপুনি লগাওঁতে জাষ্ট ঘৰটো প্লাষ্টাৰ কৰি প্লাষ্টাৰ ওপৰত লগাই দিব পাৰিব। বালি, চিমেণ্ট, পাথৰ একো দৰকাৰ নাই। এইটো জাষ্ট এনেকুৱা লকিং আহিব, এনেকুৱা আপোনাৰ পিচ থাকিব, জাষ্ট পিচ থাকিব। এইটো এটাৰ লগত আনটো এনেকুৱা জাষ্ট লক কৰি দিব। আৰু এইটো আপুনি ইজিলি মানে ইয়াৰ ওপৰত মানে টাইলছৰ নিচিনা এইটো মুচিব পাৰিব। এইটো ঠাণ্ডাৰ দিনতো ঠাণ্ডা নহ'ব, গৰমৰ দিনতো গৰম নহ'ব, ইজিলি মানে আপুনি এইটো ৱাশ্বেবল আছে। Kepathu penta methang ahem arit chelangpon un. lapen kepathu pen ajok methang ok apran aphan sitame mesen. Lasi apor do aling pen kepathu ahin sitame kepathudun abang kenangsot. Lapen anpar sitame non akai ahut ove kimi atum aphan kepathu ahin kejapon abang kenangsot binong. Lasonsi Diphu Pastorate Presbyterian Riso Nimso Amei ahin pen patirpi ponsi pini Rongchingri pathu aklam along kechengsi annual sports meet paman ponlo. Adap porphai kre-isi pen pangcheng pon bangso sports meet along DPPRNA leader John Kathar pen kejapon along Pastorate arlo Riso Nimso arup kedo amondoli atum chetongdun. Kachetong amondoli atum lake Diphu mondoli, Pharkong apam mondoli, Cheksolangso mondoli, Upper Hapjan mondoli, Rongsopi mondoli lapen Rongchingri mondoli atum chetongdun. Bangso ahut longri pastor Reverend Latlan Moya lapen Karbi Anglong Mission Field Secretary Reverend R Laltharpuia atim chethak ponlo. Kachethak pon ateng pen shot put, discus throw, tug of war, running race, volleyball, football pen danglok ason ason kepathu padopon. Kepathu ahut volleyball along Reverend R Laltharpuia atim chepahai pon lapen football along longri pastor Reverend Latlan Moya atim atum chepahai pon. Lapen anparta kaprek kaprek kepathu along ke-ongdung atum chepahai dun rinti. Nong-e kepajir pon ahut team leader mondoli hemari Horen Phangcho lapen mondoli hemari Rolival Phangcho ahin pensi nong-e pajir ponlo. Nong-e kepajir pajut ponsi mondoli hemari Rolival Phangcho pen arnam ardomsi Hemphu akardom pensi bangso annual sports meet mesen pen pajut pon. News report, Karbi Anglong Live. Audio Jungle. Ningkan esek pen ephong Adivasi akhei atum Karam Festival alir alon pen ketalon pon. Lasonsi lakha ingkoi ra phli Deopani constituency keparlo Santipur number Nadi Bagan Auditorium Hall along ningkan esek pen ephong Adivasi atum ajutang mate Karam Festival ningkan 2023 abaha alir alon pen ketalon padopon. Lasonsi niphai isi pen hini an nini apharman talon ponlo. Lasonsi ajai mek ateng pen adap porphai nerkep apor Adivasi jutang alama Asis Lakra arideng pen ingthur pon. Bangso aphi MAC Sorbon Telenga arideng pen tea plantation mate sa arong ke-e ponthu. Lasonsi aron atang mate methang arnam aphan kethok kejir mate puja keklem pon along methang apindeng sumpot pen chengpi angdi angdi kekansi arnam along ingduk karcho pon. So aphi Karam Festival arni kangsam porphai throk apor rat ameipi kepaman ponthu. Laso along alohi sarpo aman pen Peter Dang, Deputy CEM, Adivasi Development Welfare Council, Deopani College Principal Boson Rongphar, Sunil Dungdung ameiphu, AASAA Karbi Anglong District Committee, Sahirung Dang, CNC ex AAPLA atum pen danglok Suresh Lekthe, Rijon Raj Bek, APSUC lapen SGBs, GBs, rong arat atum chetongdunsi rat ameipi along mei ardi pidun. Karam Festival mesen pen kepachunji aphan pura Tiripi Amei mate Reception Committee ameiphu Sorbon Telenga, Karbi Anglong Autonomous Council MAC akeja pen chunbang Sukram Barai atum anparta committee along kedo-an atum kachepeduk pen pining ningkan 2023 aboha Karam Festival kepaman mesen pen pachun pon. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.